Firman Tuhan, sayang ka urang badoso. Dak urang suci doh, apolagi maraso diri awak nan suci. Oh, lah babuya urang ka awak. Lah tanggia manurun lah kupiah, dak ado lagi kan. Ciliang. Ah, sorban lah tapasang. Ko pakaian. Manusia bisa kita tipu, tapi ati, taraju dipaliang angin, mato dipaliang setan, nan ati dipaliang Tuhan. Kito jo Allah. Subhanallah, Masya Allah. Iyo banyak di muncuang. Ni dak bid'ah, alun tantu wak tu lah. Tu casing baru tu. Ancak bana lah HP awak paket tak ado ka guno lewat dia telepon eh. Kan ado dia lah. Dak paralu lah siak lah malin lah buya. Itulah ka awak nan ka muka pintu surugo, awak nan ka mambontang lapiak suok di surugo, lu tahu lai. Lah itam kaniang tu lah, awak lah jawab, "Indak, lu lai." Nan isinyo ati, kuncinyo ko. "Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim." Bisuak di akhirat dak ka baguno doh harato nan kito bangga-banggaan kini, anak keturunan, pangkek jabatan nan kito anggap kini hebat, tatapi nanti nan ka baguno cieknyo urang nan manghadap kapado Allah dengan hati yang bersih, nan salim, nan salamat. Ado carito ciek. Buya gadang saisuak banamo Abu Yazid Al-Bustami. Ruponyo tiok-tiok zaman tu ado katua buya. Ado Junaid Al-Baghdadi, sakalian ahli tasawuf, alio katua di zaman inyo tu. Sakalian ahli tasawuf di zaman itu, Abu Yazid Al-Bustami, itu namo buya tu. Iyo, ado aturan tu, Abu Yazid Al-Bustami. Abu Yazid Al-Bustami pado suatu kali bajalan di sabuah jalan. Katokanlah baliau dari arah Kuncia ka pai ka Simpang Ampek. Dari arah Simpang Ampek, ado anjiang. Ha, ka basalisiah jo buya tadi. Ruponyo mak nan anjiang ko memang anjiang jak dulu kiro. Iyo anjiang jo kiro. Iyo anjiang jo. Ha. Lah jaleh tu buya gadang tampek ka basalisiah tu, ha, ka basalisiah bajalan. Nyo tak nak mailak-ilak, nyo asie jo tu, ha. Kok tibo di awak basalisiah oto pejabat, oto korider lah babunyi, au, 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 nyo tu ka tapi oto urang. Tu tando pejabat nan lalu, anyo agiah tando. Iko lah jaleh buya gadang, tiok rumah nan nyo lalu, buya, buya, kaitu caro. Anan anjiang, anjiang yo, anjiang kiro. Dak ado nak mailak inyo doh. Ha, lah nak tatumbuak jo buya tadi, ampia tatumbuak, nyo buya salah nan sadar diri, nyo mailak, nyo angkek jubah sangenek. Ko kan najis, bah. Buko ka kanai ko. Salangkah sudah basalisiah, anjiang tibo siko, nan buya tibo siko. Mancaliak lah buya ka balakang, ruponyo nan anjiang tadi mancaliak lo ka buya. Batamu pandang lah wee. Batamu pandang, di sinan Allah agiah mau'izoh ka dado buya. Diagiah palajaran, seolah-olah Buya Yazid Al-Bustami bisa mangecek jo anjiang tadi. A nan kato anjiang, "Buya, memang ambo akui ambo najis, Buya. Tapi badan ambo lai dak sadang basah-basah doh. Kok basah anjiang tu nyo kalatian beko. Lai kariang bulu ambo nyo, Buya, dak ka kanai Buya dek doh. Baa kok basisengkek bana bitu, ah. Sengkek tu ngarati kan? Baa kok basisengkek bana, Buya. Lai kariang badan ambo. Dan kok kanai bana Buya dek najis ambo, Buya. Buya ambiak aia tujuah kali Buya basuah, sakali jo tanah, abih suci baliak Buya. Tapi najis di dado Buya, nan maraso awak barasiah, awak hebat, itu tujuah samudra lauik dak ka barasiah-barasiah najis tu." Kato anjiang. Walaupun Buya kito carito kok bao-bao ka diri awak kini, ya. Kalian paham carito dah? Nan paham, paham juo, nan indak, indak juo. Nan maraso Buya maraso suci kini tu, ah, tujuah samudra aia lauik, dak ka suci doh, Buya. Kok kanai nah dek najis ambo tujuah kali, tujuah dayuang Buya basuah tu, agiah tanah ciek, suci mah. Kami ko mukallaf Allah. Kami ko dijadikan dek Allah. Kami, walaupun kami dijadikan dek Allah sabagai najis, kan najisnyo tu, ah, diciptakan Allah, tapi kami tak pernah mangaluh, kami tak pernah manuntuik ka Tuhan doh. Kan bisa sajo inyo mandoa anjiang ko nyo, nyo cak jo basuah anjiang tu lah, eh. Ya Allah, urang bajadikan rancak, kambiang bajadikan bahan korban untuak urang di bulan korban, inyo nyo cari dek urang. Kami najis dipungkangi urang, apo salahnyo tuntuik? Kami tak pernah kami manuntuik. Kami tarimo jo lapang dado, banso anjiang tak pernah demo doh, Buya. Tak pernah anjiang demo doh. Basangketo manusia samo manusia, kami dak sato-sato, kami tabao juo. Samo jo anjiang, kan, Buya? Kami tarimo jo lapang dado. Dak pernah kami manuntuik, kami dak pernah demo doh. Kami yakin kami dijadikan Allah. Dan kami tak pernah doh, Buya, maraso putuih aso dengan rahmat Allah. Kami dak pernah doh. Kami yakin, banso anjiang, kami yakin baso tiok-tiok nan banyawa nan malato di ateh bumi Allah ko, lah dijamin razaki dek Allah. Kami yakin jo itu. Dak samo jo manusia doh. Sarakah, lobo, tamak untuak tahun katibo, untuak tujuah katurunan, bapikia, batumpuak arato. Nan kami yakin kami dengan kahidupan, razaki Allah nan maatur, tulang gaciak dak pernah kami bao bekal bajalan dari. Dak itu? Ambo dak pernah putuih aso doh, Buya, je. Tambah manangih lah Buya Gadang, Abu Yazid Al-Bustami, alah lai kunyiang. Lah tatangkuik ambo jadi gugu jo pungguang alih jalan. Alah salah ambo. Dak ado urang di dunia ko nan barani maajari ambo doh. Wah, Buya Gadang ketua Buya mah. Ah, tapi dek engkau yo takasiak bulan tahambun jantan surang engkau. Dak talo dah boleh lagi ambo maaf nyiang. Agiah ambo maaf. Jadi, maaf tarimo. Ah, tando maaf engkau tarimo, ah, bakawan kito jak kini, kato Buya tadi. Ka mano ambo pai, ah, kito sajalan lai. Bamandan kito, kecek baliau. Ah, kecek anjiang, jan lai, Buya. Awak Buya Gadang, kato urang. Sempat kito bajalan baduo, dak mungkin matoari ka bagandiang jo suluah doh. Ino Buya beko. Awak Buya. Anjiang nan babau. Nah, laki Buya anjiang beko. Kan iyo tu. Jadi, baa lai anjiang kok bakawan kito, dak mungkin, iyo, dak lo mungkin doh, dak lo lah. Ah, tapi baa caro ambo manabuih kasalahan ambo dek masih sengkek jubah tadi. Ciek jo pintak ambo, Buya. Sasamo makhluk Allah, makhluk Allah, tolong Buya hormati dan sayangi. Lagi tu, sayangi nan di bumi, Buya, mako nan di langik ka sayang. Ah, jadi, sudah basobok jo anjiang tadi, lah pamitan, ya, tentu je salam balo dah lah. Oke, bro, itu bisa, bro. Entah itu, entah kan tak tahu ada. Lah bajalan lah Buya ko, lai nampak di rumah urang tagantuang sangkak buruang nyo palapeh-lapeh dek Buya tadi. Ko maniayo, ko macam. Eh, baa ko lapeh buruang kami, Buya, maha babali tu mah, rancak bunyi kicau, eh. Bak rancak nyanyian tu mah, Buya. Kato kalian inyo nan manyanyi, antah inyo manuluang nak lapeh kini tu. Dek Buya Gadang nan malapeh tu dak ado urang talok, ya. Apo lapeh-lapeh dek Buya? Lai makhluk Allah nan taniayo nyo palapeh-lapeh. Jadi dek ibu, tibo di ibu-ibu. Kok ado lo apak manaruah-naruah di rumah? Lapeh-lapeh. Eh, tu baa kami nan mamaliaro tu, Buya, aco kito inok, kito mano. Kok ciek tu ka makhluk Allah baru kaji. Beko lah ka manusia banyak, beko ka manusia ado lo kaji beko. Akhirnyo ka makhluk Allah, sesama makhluk Allah. Cubo kito pikia, inyo diagiah dek Allah sayok. Arti sayok tu tabang. Nyo diagiah sirip, ikan kan sirip tu, lah maiak. Bagiah kaki bajalan, sayok tabang, kan itu hukum sunatullah itu, ah. Nak bebas inyo tu. Adek kito, kito kungkuang baraso, eh. Iko dek kito, kan ado nan hobi banjiang, ado nan dak hobi banjiang. Dak elok lalu anjiang, lai di laman, di jalan gadang inyo lalunyo. Nu barimbek bapungkang. Lai dak ka nyo pijak teras keramik rumah awak doh. Tuhan mangecek. dikecek sabbaha lillahi ma fis samawati. Bumi jo langik ko bertasbih kiro ka Tuhan, jo bumi langik basarato isie, kayu mungkin bertasbih, batu mungkin bertasbih. Ambo tak kalo di Makkah dulu ado urang mangecek, "Buya, ado hadis e, Buya," cek. "Apo tu, Pak?" Urang nan lah salasai mamasang niat ihram, kok nan haji, "Labbaika Allahumma hajjan." Nah, kan tu, nyo pasang kain ihram. "Labbaika Allahumma hajjan." Urang umroh, "Labbaika Allahumma umrotan." Kalau urang lah mamasang kain ihram, lah mamasang niat untuak berhaji atau umroh, sepanjang perjalanannyo dari Bir Ali di Madinah sampai ka Makkah, itu batu, kayu, pasie nan nyo lalui, berdoa memintakan ampun untuak urang nan lalu ko. Ado hadis sakiro. Cuma lafaznya dapek dah, Buya di situ bacito. Ya Allah, ampunilah sakalian doso urang nan lalu, urang nan mambaco talbiyah ko. Tu kiro, berarti pandai, eh. Mako Allah ko bia batu. Cuma dak kito baso, eh, nan dak dapek. Baso binatang kan ado nabi nan pandai, dak? Nabi Sulaiman pandai mangecek binatang, mangarati baso binatang. Cuma kito nan dak tahu. Batu pun bertasbih kiro, eh. Dek kito, mungkin iko banyak kito nan manyangkuik bisuak di akhirat dah. Ado carito, eh, seorang pelacur, maaf, urang ndak elok-elok, PSK. Doso jo tiok hari, maksiat, ndak pernah baibadah. Tetapi di saat inyo basobok jo anjiang atau julu-julu lidah anjiang, nyo sauak aia, diawi, ampia mati, nyo sauak jo sapatu, nyo agiah anjiang tadi aia. Dek sayang ka muka Allah, masuak sarugo.